Mĕt wa, khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ƀing, mơnit anai kơmơi mơđung biă kơ tơlơi yăt lĕ, ruă ruê, ta ƀuh tơlơi tŭm hơdră kơ tơlơi hơdip kơ pôl djuai mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng tŏ mơ̆ng hrơi anai hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn yơh lu ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta tui duah, tui tơña kơ bruă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi rŭng răng truh pơ čar Thái anai, hăng Campuchia. Yua anŭn tơlơi rŭng răng anai hiư̆m pă lĕ, tơdah Thái anai mơdlưh hĭ Campuchia ñu lĕ hĭ. Laih dơ̆ng ñu ƀu dưi kiăng kơ lŏn čar ôh. Hiư̆m pă arăng yap Campuchia hlơi ngă khua kơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng pơ čar Thái anai ta ƀuh laih, tui ih hmâo lăng dah ih lăng video kơmơi mơdah ƀôdah kơ trang mạng Facebook, ƀôdah kơ YouTube kơmơi mơdah mơ̆ kơ tơlơi Thái anai trŭn hĭ sem gru, ƀu kiăng mŭt kuih ƀơ̆ng hăng čar Kur ôh. Hiư̆m pă ta ƀuh kơdră tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi tơña anai lĕ anŭn kơ pô, rĭm ta ta ƀuh mơ̆ mĕt wa ƀing ƀuôn sang, tui kơmơi yăt lĕ. Kiăng tui mơi kơsem lăng, thư tơlơi pơhing krăp hrơi Yuan, pơhiăp Yuan yơh cập nhật thông tin hàng ngày anai lĕ mơi ƀuh. Lĕ mơi thâo kiăng tui mơi lăng lu kơ tơlơi pơhing arăng mă ƀơi rơla anai. Samơ̆ kơmơi mă lĕ anŭn mơi pơhiăp, laih dơ̆ng mơi kiăng tui hăng tơlơi găl hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn. Kơmơi ƀuh hơdră kơ mă bruă. Anŭn yơh Campuchia lĕ abih bang ih thâo. Lŏn čar ñu lĕ anŭn tơnap tap yơh hơdip yua kơ čar arăng đôč ƀu hmâo đĭ kyar ôh tŭm rơnŭk laih. Yua kơ hơget ñu thâo đĭ kyar, ñu ƀu hmâo mŭt đồng minh kơ Mi ôh. Ñu nao kơ cộng sản, đảng cộng sản ñu hmâo dŭm phe, dŭm đảng ñu. Ka ƀu hmâo phát triển ƀơi lŏn ala či. Ka ƀu hmâo xâm nhập kơ tơlơi hợp tác thương mại tự do. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Anŭn tui kơmơi kiăng, kâo kiăng tơlơi čun kơ lĕ ayŏng adơi tơña tơlơi kơ ñu kơñăm kơ bruă tơlơi sem gru kơ đảng, kơ Hun Sen, Campuchia. Yua hơget lĕ ayŏng adơi tơña, yua dah lĕ sem gru ayŏng adơi ta, kơ tơlơi đưm đă hlâo ta ký kết, mă bruă hăng rơnŭk Việt Nam thâo kơ kơsor hlâo dêh. Ăt dŏ sem gru Hun Sen mơ̆, Campuchia mơ̆. Lĕ truh hơnai ta sem gru si ta djă bruă sem gru anŭn mơ̆n. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă lĕ. Tơlơi gru laih dơ̆ng ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ anŭn ta mŭt hăng Campuchia, Campuchia mă bruă anai lĕ. Pô ñu hiư̆m pă ñu lŏn čar kơ ñu, pô ta hiư̆m pă lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng lŏn ala Đêga ta hmâo mơ̆ ƀơi anih Campuchia hiư̆m ƀơi mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă. Tui anŭn mĕt wa, ană ñu tui ih tơña kơmơi anŭn kiăng tui kơmơi ƀuh, mơi kiểm chứng tơlơi hơdră anai lĕ. Kiăng brơi ta thâo pơñen. Ih thâo laih, samơ̆ si hăng Đêga ta lĕ ñu phara. Laih dơ̆ng anăm mĭn lĕ sem kơ hăng si hăng ta Đêga lĕ ñu hrŏm hơbĭt mơ̆. Či ƀơi ñu phara, ñu lĕ kiăng plih khua ñu pô đôč. Tui Đêga ta, đe ta hmâo plih khua pô hlơi ôh ta. Ta kiăng kual hơjăn khua ta ka hmâo ôh. Hmâo laih khua ta djai lĕ ƀu thâo pơkơdơ̆ng hăng arăng ôh, čô đĭ khua ta. Pơ čar Campuchia ñu hmâo 22 khua. Ñu hmâo tơm 32 đảng ñu hă. Tơlơi anih čar Campuchia, pơ Thái anai 72 đảng. Thái. Pơ Campuchia 32 đảng. Pơ ta Đêga ta hmâo đảng mơ̆? Ta ka hmâo đảng. Ta ka hmâo lŏn čar, ta hmâo đảng hmâo khua. Pơ tơlơi anai lĕ, mĕt wa ih ƀuôn sang, hrơi tăm brơi, blan tăm dih ta ủng hộ Campuchia, ta lĕ hiư̆m pă. Hun Sen tlưh anai ta lŏn ala ta, ta hmâo mơ̆ ta pơk lĕ pơrơngai mơ̆. Anŭn anai kơsem lăng yơh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ƀuôn sang. Djơ̆ mơ̆ tui ta pơhiăp. Hiư̆m pă lĕ tơlơi ta pơhiăp. Tăp năng lĕ ayŏng adơi plơi pla đa hmâo nao krŭ pơ lŏn čar dih, nao krŭ pơ čar Kur dih đa. Kur gơ̆ pô hơnai ka ƀu hmâo tơlơi rơngai lĕ mơ̆ ih lăng krah mơdưm hrơi anai. Hiư̆m pă ƀuh lĕ. Djai lĕ mơnuih mơtŭk mơtŭl tăm tơlơi blah ngă. Hiư̆m pă lĕ. Kơnơ̆ng guai đơ sĕt đôč. Thăp sĭ phiăn đôč. Ih ƀuh mơ̆. Truh tơlơi djai mơnuih dua kơ anŭn djuai ania anai. Thái hăng Kur anai. Yua kơ tơlơi ƀu tŭ ơ ôh. Kơ tơlơi pơsua čua anŭn. Pơ ta dơ̆ng hiư̆m pă, ta kiăng kuar ta, ta mơ̆ tơlơi mă pă boh kuar ƀơi anih Campuchia anŭn. Hiư̆m pă ta jing lĕ. Hơnai ta mơ̆ ƀuh hrơi tăm brơi kơ mơi hmâo mă ƀing Yuan mơ̆. Nao ƀing Kur gơ̆ glĕ đuaĭ mơ̆ng rŭk mơ̆ng anŭn kơnăp nao ƀing Yuan mơ̆ kơnăp pơnah hĭ. Tơdah ih lăng mơ̆ng video ih ƀuh. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng, hmâo kôn tơ mơ̆, pơnah djơ̆ ƀu phao nao pơ čar Lao hmâo tơlơi rŭng mơ̆. Anŭn dua tlâo pit kiăng anŭn rŭng rơsel đôč yơh. Anŭn lu mơnuih tơña dah kơ tlưh anŭn hlơi ngă khua kơ ñu. Djơ̆ mơ̆ hă sang Rơsĭ. Anai tơlơi sang Rơsĭ, ƀôdah Hun Sen, ƀôdah Hun Manet lĕ, tơlơi bruă mă ñu lĕ. Ană ƀôn sang ñu thâo. Pơ ană ƀôn sang ñu thâo ruah khua hiư̆m pă djơ̆ mơ̆. Ñu hmâo găl kơ ta, ta hmâo găl lĕ anŭn kơ ta ƀu ƀă. Ta hăng Kampuchia hăng či ayŏng adơi đôč, ta hmâo či kiăm, tơ ñu, ñu lĕ ayŏng adơi, ayŏng adơi kơ tơlơi mŭt plei hơbĭt ôh. Thâo laih lŏn ta ƀơi čar kôn lĕ pă kiăng tơ kôt mŏk mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih arăng rê yua kôt mŏk anŭn ka ƀu hmâo đah klă ôh. Hlơi guai anŭn. Samơ̆ arăng yap hơnai lĕ kiăng tơ kôt mŏk kơ nuk prăng đưm arăng ký kết laih. Ta hmâo yang riap, lu yang adơi pơpla ta, ta adơi hơbĭt ta, ta pơhiăp ƀơ̆ng anai rê ta jing, ha čră jơlan đôč yơh, kôr hăng yang adơi Đêga ta hơbĭt, lĕ pơhiăp ƀơ̆ng hơbĭt. Lŏn hơbĭt, sĭt hơbĭt. Kôr kơ čar kôr kơ, hơi krŏm, hơi krŏm, hơi đô, hơi krŏm kơ. Đêga, Đêga ta ƀu djơ̆ hơbĭt hơñu. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta tui anŭn lĕ, ta ƀuh yang adơi pơpla ta tŭ pơ Mi dih. Wơ̆t ƀing kơ hơi krŏm, wơ̆t kơ Kampuchia ta tŭ pơ Mi lĕ, hlak kơ ñu. Hlak kơ Kampuchia anŭn mơ̆n. Anŭn hơnai ta pơrăng lŏm hơi hlak kơ ră ñik ñak hak anai dih ta pơtrŭn hơi ƀơi anih čar Thái pơtrŭn ƀu kiăng mŭt rŭng ai anŭn. Tổng thống Mỹ Donald Trump iâu kêu gọi thư kiăng čih kơ tơlơi dua gah pô čar kiăng tu hĭ. Nao hăng tơlơi ruă ruê, čô hmư̆, čô hmư̆, čô mơ̆n. Tu blah nao mơ̆n anai. Prong mơguah anai đôč. Cập nhật thông tin Reuters ñu lĕ anŭn, tui hăng Kampuchia, hăng Thái Lan ñu djịu biă kơ tơlơi kiăng tŭ ơm bĭt mă tơlơi đàm phán, kơ tơlơi pơkơñơng anai rê. Dua boh djuai ania anai. Sa ka ƀu kơ rŏk răn ôh kiăng tŭ ơm bĭt. Čô kiăng tui čô lĕ čô, čô djai lu, čô djai lu kiăng khŏm ngă yơh. Lĕ tơ̆ng Lao hơnai prăp mĕt ling kahan mơ̆ ih ƀuh yơh. Kơñăm ngă Kampuchia mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ ta hmâo jơlan mơ̆ hă. Ta mă lŏn čar ta ƀơi anŭn hă. Ayŏng adơi mĕt wa. Ih ƀuh. Jrai ta anai, Đêga ta anai, ta ka ƀu ƀuh gum gôp anai dih ôh. Lĕ pơlăm ta ka hmâo mơnuih lĕ mơ̆ pơlăm dih. Hiư̆m pă lĕ ta tui hiăp anŭn. Ñĕt ñu ƀing pơthai anai ƀuh mơ̆. Ƀing ƀlŏr anŭn. Ƀing kŏ dua boh Yuan ñu nao mơ̆. Đêga ñu ngă mơ̆ ñu lĕ ñu. Krŭ ñu krŭ mơ̆ ñu lĕ. Samơ̆ biă mă ñu hmâo tơ anŭn. Ñu ƀu thâo kơ kơ či. Tŭ mơ̆ ñu ƀâo mơ̆ ñu mĕt wa. Yua tơ anŭn yơh, ƀrư̆ thŭn anai ñu plư thŭn adih, ƀrư̆ thŭn anŭn kơdŏng hiăp ñu pơčŭt tăng ñu pơkah pŭng tăng ñu pơngă tăng ñu yơh. Tơlơi anŭn kơ ngă anŭn, Yuan ngă tơ ñu anŭn mĕt wa. Anŭn kơ mơi dŏ dih ta ƀôn ƀơi kơ ruai krăp hrơi kơ tơlơi anai. Abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang. Ih răng, răng tơlơi hiăp. Răng wĕ tăng plư tơ ih, răng wĕ Yuan čŭt tơ ih. Anai ta ƀuh lĕ ƀuh yơh. Lĕ tui hmư̆ tui wing čar tơ ngao dih ayŏng adơi plei pla ta ƀing tơpul mă bruă, đưm đă hlâo dih arăng tlah dŏ ih pơñi khĭ. Tui kơ tơpul Việt Nam đưm đă hlâo dih kơ sang anai čư̆ hơnai. Đa hmư̆ tui anŭn, đa hmư̆ tui anai yơh. Đa pơrŭng ih kŏp ñu hơnai, đa pơtơbiă đuaĭ ih mơ̆n đa. Đa lĕ ôh đa kơ Yuan, đa lĕ ôh. Kâo anai yua kơ nao prăk lu kâo brơi đuaĭ đa ƀơi anŭn kâo kir dŏ ƀơi anai đa. Đa kir dŏ yua kơ prăk či. Bruă ta pô đa ƀu ngă anŭn kơnang pơ arăng. Bruă ta pô đa ôn ôn pơ kơ Kur. Ƀơi anai Kur hmâo tơlơi truh anai hiư̆m pă lĕ. Mĕt wa. Anŭn kơ mơi mơtă grŏp hrơi mông abih bang bruă kơ ta ngă, ta ngă kơ ta pô lŏ. Ta thâo lĕ ayŏng adơi ta ƀơi anih čar Kur anŭn čar yŭ. Ta thâo lĕ lŏn ala ta anŭn. Hlâo ta kiăng mơ̆n anai čeh kuai hmua anai čeh anŏ ta dŏ hlâo. Pơgeh hĭ anŏ anih ta dŏ, ngă hĭ pơ̆k ta, ngă hĭ tông, ngă sang ta hlâo. Anŭn kah ih tui yơh anai pơgeh kuai dih. Pơgeh kuai anai kah sang ta pô kah ƀu dŏ mơ̆ ta kiăng anai pơgeh kuai hiư̆m pă lĕ. Hun Sen hơnai mơ̆ng toàn thế giới arăng kơñăm hơnai ta ƀuh lĕ Campuchia hơnai lĕ ñu ƀuh hmâo tơkal ta. Nao kơ tổng thống Donald Trump Mi lĕ hiư̆m pă. Kŭp Thái mơ̆. Kiăng tơlơi phiăn. Ih mơ̆. Yua Thái lĕ đồng minh kơ Mi. Hiư̆m pă lĕ. Pơ Đêga ta biă mă ta lĕ ta hăng čar Mi lĕ, lĕ dơ̆ng hăng Campuchia lĕ. Yua kơ ñu ƀu djru lĕ. Khua Mi ƀu djru lĕ. Anŭn tơlơi sem gru khua tui kơ mơi ruă ruai anŭn lĕ Hun Sen hăng sang Russia lĕ tơ ñu. Pơkiăng pơsua khua đôč, ñu ƀu djơ̆ pơsua lŏn ôh, brơi ta thâo anŭn mĕt wa. Samơ̆ ayŏng adơi ta hiăp anăm hiư̆m pă Jrai ta ƀu thâo hluh anăm hiư̆m pă ñu lĕ. Tlưh Hun Sen ta hmâo lŏn ta. Samơ̆ si brơi lŏn ta tăm yơh, tŭ ƀơi lŏn ta ơi yă, ơi đưm đă hlâo lŏn ta tơmă lĕ lŏn anŭn. Tơlơi hiăp kơ rơpơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ha boh anŭk kơ tơlơi, ta ƀuh anai ƀơi tham sư bri anai hiư̆m pă. Ha boh čô anai arăng sai tŭm rơmô thun laih anŭn, anai đeo đôč anŭn. Arăng kăt ơ brơi lĕ mơ̆ kơ Thái ƀu yơh. Kiăng tơkŭt mơ̆ng. Pơ ta dơ̆ng hiư̆m pă, kiăng nao mă hăk lah tơ ƀun lung tăm yơh. Ta ƀu tĭng dơ̆ng Dega ta lĕ mă lŏn ta. Hiư̆m pă ñu găl mă. Anŭn hlâo ta pơhiăp, ta lăng pơhiăp hlâo. Thâo yơh ơi yă mĕt wa khŏm tơm tơm đă hlâo tơ. Tơlơi arăng pơhiăp. Samơ̆ arăng pơhiăp, tơlơi pơhiăp ayŏng adơi kiăng hmâo tơlơi pơnôm ayŏng adơi. Samơ̆ ƀing ană biă čô čĕ ta hơnai ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ hơdip hơnai hiư̆m pă. Pơkơtưn ta mơ̆ lĕ tơ anŭn, anŭn kiăng arăng hil ta kơ lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ mơtam mơtam mơ̆ dŏ ƀơi anih group anai, Jrai New Free, brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, brơi ta lăng kơ lĕ ană tơlơi hiăp mơ̆ng anai pơ anŭn dih. Laih dơ̆ng brơi ta plih pơ anai jua ta mơ̆ng anai pơ anăp ta ngă bruă kơ ta pô, anăm ngă bruă kơ arăng. Brơi gum gŏp čang Dega ta pô, anăm mă bruă kơ Yuan. Kăn mă bruă kơ Kur, kăn mă bruă kơ Mi lĕ ta mă bruă kơ ta pô anai.